Agus rud eile, cheannaich mi geama ùr dha Iain an t-seachdain sa chaidh, son a cho-là-breith. Is e seo, chan eil e air a bhith... A bheil thu ag èisteachd? A bheil thu all right? Duilich. Tha coinneamh mòr agam an t-seachdain seo. Dè bha thu ag ràdh? Tha mi air geama ùr a cheannach dha son a cho-là-breith. Is chan eil e air a bhith a' dèanamh an onars rud a tha sin. Is e, an oidhche eile, dhùisg mi aig 3 uairean sa mhadainn. Is bha... Hey! Duilich, 's dòcha gum bu chòir dhomh a dhol dhachaigh. Dè tha ceàrr? Laura? Mar a chì sibh, tha sinne gu math mothachail gu bheil sibhse mar chompanaidh ag obair aig àrd-ìre, agus tha e cudromach dhuinne gun dèan sinne cinnteach gu bheil margaidheachd air fad a' sealltainn seo. Bidh sinn a' leasachadh iomairt a bhios co-aimsireil ach classic le stoidhle a tha... Bidh sinne, bidh sinne. Gabh mo leisgeul. Laura, dè tha ceàrr ort? Chan eil fhios agam. Thalla dhachaigh, is nach till gus am faigh thu smachd ort fhèin. Innis dhomh na thachair, aon uair eile, gu slaodach. Bha mi a' tilleadh dhachaigh bhon obair air meadhan na h-oidhche. Dh'fhalbh am fòn làimhe agam. Cha do rinn mi càil ach sùil a thoirt air. Sùil aithghearr. Chan fhaca mi gruth idir ann. Is bhuail mi a' chuid. Is dè rinn thu an uair sin? Dh'fhalaich mi às an dìgeadh. Carson a tha thu ag aideachadh seo a-nis? An ceann.